ยนเชิญทุกท่านกับพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะกราบกราบกราบวันธามิเซดอ This is a group interview session. Sayadaw, please guide all of us to clearly understanding how to practice Anapanasati and understanding Pochanka Sutta, or how to defeat of the Mara. By the teaching of the Buddha, please. Sadhu, sadhu, sadhu. Okay then. Any question from Vietnamese group? Okay. Venerable Sayadaw, may I ask about the Anapanasati meditation? There are how many ways of practicing Anapanasati? Mm-hmm. And could you list those ways? How many ways to practice Anapanasati? Okay, so actually we have many different ways. We can also say many different steps to practice. But for beginner, we should think about only 4 steps, right? Long breath, short breath, whole breath body, and also tranquilizing the breath. So in this process, we can also use counting method, right? So that means when you have a thought, you can do counting, in out 1, in out 2, in out 3, something like that. It will be easier. But in Visuddhimagga, it mentioned many other ways. For example, tapana, anubandhana, many ways. But although we have many different ways, mainly we can know all the tapana or anubandhana or pusana is concerning with touching point. When you can know the touching point, you can also know the breathing in, breathing out. It will cover many different methods. So as long as you can know the in-breath, the out-breath, and the touching point, then it will cover many different methods mentioned in Visuddhimagga. Okay? So for Vipassana practice, there are many other different steps. It will mention 16 different ways or approach to Anapanasati. So the first 4 are for beginners. The remaining 12 are not for beginners. That's why it will be more convenient for you practicing a very simple way, knowing the breathing. Even the first 4, I have said, long breath, short breath, whole breath body, and tranquilizing the breath. It covers many different steps. For example, and even yesterday I have already explained many different things about the steps. For example, when we see the light, our breath will become very subtle. When we see the nimitta, it will become very subtle. Then gradually, we will not know the breathing anymore, we just know the nimitta. So there are many different steps. Okay? Instead of using ways, we should talk about steps. How many steps do we have to pass to be successful? Okay? So that means in every single improvement, we have difficulty. If we can overcome difficulties, there will be improvement. Okay? The second question is, she asked about the eating. So she practicing eating around 9 years, but there are 3 periods that she stop eating rice and she don't want to eat rice. Start she eat beans, and later she don't want to eat that and start to eat some vegetable, some herb, and because of practicing like that, she don't feel sleepiness anymore. So may Sayadaw explain that it is correct practice or not? Okay. What is that state? Okay, so one more thing here, right? We must have enough foods
Even last night, Dhamma talk, I have already explained. If we overeat, we cannot meditate well. We have already said moderating in food. That means we must have enough nutriment. Otherwise, we cannot maintain very well. If you cannot eat well, you will feel pain very quickly and very easily. So your body will feel discomfort. Then you cannot improve your meditation. So, okay, now in your conditions, as long as you are free and comfortable, you can meditate longer or you can concentrate better. You can use any eating technique, it doesn't matter. Okay, it depends on your conditions. You can use any diet, it doesn't matter. The main thing is you must have enough nutriment to sustain your body, to maintain your concentration. What about drowsiness? There are many ways to overcome drowsiness. For example, when you feel drowsiness, you can slightly open your eyes, keep focus on the breath. When you can overcome drowsiness, you can close your eyes again. You can also overcome in this way. This is the easiest way for new meditators. So we also have many other ways to overcome drowsiness. For example, changing the perception. Changing perception means when you can focus breathing and breathing out normally, you may feel drowsiness, then you can change short and long breath or whole breath body. For example, if you're trying to know whole breath body, you have to make more awareness. You must be more aware of your breathing because you have to know more in detail. Then you can overcome drowsiness. This is one of the ways. Then we also have another ways, just like a mental recitation. You can recite some suttas mentally, understanding the meaning. In this way, you can also overcome the drowsiness. So if you cannot overcome drowsiness, you can do walking meditation. Then you can also overcome drowsiness. Okay, briefly, there are many ways to overcome drowsiness. You can find the best way to overcome drowsiness. Right? So that means sometimes drowsiness is caused by food. Sometimes drowsiness is caused by lack of efforts. Or maybe weakness of the effort. If we make proper efforts, we can overcome drowsiness. So you have to check what made you drowsy. Then you can overcome it. Okay? Next one. I think everybody know Mara Army. How do we control ourselves to prevent the Mara's army? Okay, so in this case, you may remember your enemies, right? So when you have to suffer a lot, your enemies will be very happy, right? So similarly, when you have to encounter many difficulties, your enemies will be very happy. So mostly I just recommend to many meditators, don't make your enemies happy. So calm down your mind. Make yourself happy instead of making your enemies happy. Right? So if you cannot improve anymore, your enemies will be very happy. If you improve, you can feel happy. Okay? Okay, here we have to know one more thing about respect. Sometimes we also have to know the value of our practice. If we know the value, we may respect. Okay, for example, you earn money. You know the value of money. Then you may respect. You are earning. You are money, right? Now similarly, in meditation, it's really very difficult to be successful. I have said yesterday, it's not ready-made. We have to make it by ourselves. We have to establish by ourselves. That's why
it will be necessary for us to respect the practice. Also, we also need to know the value of the practice. Okay, for example, if we can practice well, we can see the light, we can see the nimitta, we can also feel the rapture, joy, tranquility, concentration, many different benefits. So we can also experience peacefulness practically. We don't need to wait very long time, right? If we can calm down our mind, if we can focus on the breath well, we can feel peace of mind automatically. So that means in Dhamma's quality, you may have known akaliko, timeless. Right? The effort of practice is timeless. We don't need to wait until the next life or the next hour. If we can experience now, we can feel peacefulness now. Actually, that quality refers to path and fruition knowledge. But we can also understand same things in our practice. Okay, if I talk about Mara's armies, we know who is our enemies, right? So as long as we don't allow our enemies to influence us very long time, is good enough. We cannot be free from enemies as long as we are in the samsara. Having enemies is not really a big problem. Allowing an enemy to influence us is the problem. Okay? So that means, okay, if I go to the point, don't allow your enemies to be happy. Make yourself happy. Then you also have to know the value of practice. It will be easier to overcome Mara's armies. Okay? Then again? Yes. Ukasa said or me interpret. Okay, interpret. คุณหมอสรุปก็ได้ค่ะ ครับขอโอกาสแปลนะครับสำหรับคำถามที่เมื่อกี้นี้คำถามแรกก็คือทำอย่างไรเมื่อง่วงนอนนะครับอันที่หนึ่งท่านก็กล่าวว่าเป็นเรื่องของอาหารนะครับสำหรับอาหารนี้ก็ต้องเลือกว่าให้เลือกอาหารที่เป็นที่สบายหรือว่าสัปปายะถ้าหากว่าพบว่าอาหารอะไรที่กินหรือบริโภคเข้าไปแล้วง่วงง่ายก็ให้หลีกเลี่ยงอาหารนั้นแล้วก็ไม่กินมากเกินไปไม่น้อยเกินไปถ้ากินมากไปก็ง่วงน้อยไปมันจะอ่อนเพลียแล้วก็ทำให้การปฏิบัติได้ไม่ดีและอีกอันก็คือให้ลองเปลี่ยนวิธีการดูนะอันที่หนึ่งก็คือให้ลองเปลี่ยนการรับรู้นะครับอย่างเช่นว่าถ้ามันง่วงมากจริงๆก็ให้ลองหายใจสั้นๆดูแล้วก็หายใจยาวๆสลับกันพอหายง่วงแล้วกลับไปหายใจตามปกติครับอันต่อไปก็คือให้ลองพิจารณาข้อธรรมะที่เราชอบโดยเฉพาะพระสูตรถ้ามีพระสูตรที่เป็นที่ประทับใจเนี่ยพอพิจารณาแล้วก็จะมีความอิ่มเอิบแล้วก็จะหายง่วงอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าง่วงมากๆให้ยืนขึ้นแล้วก็เดินหรือว่าเดินก็ได้พอหายง่วงก็กลับมานอนไม่ใช่กลับมานอนกลับมานั่งใหม่ครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่จะต่อสู้กับความง่วงแล้วก็เมื่อเช้านี้ตอนสอบอารมณ์ก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าถ้าง่วงมากๆให้ลืมตาสักพักหนึ่งพอลืมตาสักพักหนึ่งกำหนดลมหายใจได้ก็ให้กลับมาหลับตาเพราะว่าการลืมตาก็อาจจะทำให้ความง่วงน้อยลงหรือว่าเปลี่ยนสถานที่เช่นออกไปปฏิบัตินอกสถานที่ในที่กลางแจ้งที่โล่งที่ค่อนข้างสว่างอันนั้นก็ความง่วงก็จะลดลงอันนี้ก็เป็นคำตอบคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องความง่วงนอนครับนี้อีกข้อหนึ่งก็คือผู้ปฏิบัติชาวเวียดนามถามว่าเราจะต่อสู้กับพญามารหรือว่าเสนามารอย่างไรท่านตอบว่าหลักการของการต่อสู้กับศัตรูก็คืออย่าทำให้ศัตรูมีความสุขนะอย่างในกรณีของเสนามารซึ่งเป็นกิเลสต่างๆทำอย่างไรไม่ให้กิเลสมีความสุขก็คือว่าพยายามทำให้เราเนี่ยมีความสำเร็จนะอย่างเช่นถ้าหากว่าเราปฏิบัติแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าปฏิบัติได้ไม่ดีหรือว่าปฏิบัติแล้วมีความเจ็บปวดแล้วก็พยายามอดทนทำต่อไปอันต่อไปก็คือว่าให้พิจารณาว่ากรรมฐานที่เราปฏิบัติเนี่ยเป็นกรรมฐานที่เราควรปฏิบัติด้วยความเคารพอย่างเช่นเราปฏิบัติอานาปานสติอยู่เราก็จงพิจารณาคุณหรืออานิสงส์ของอานาปานสติอย่างเช่นว่าอานาปานสติเนี่ยก็เป็นกรรมฐานที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จะเจริญแล้วก็พระปัจเจกพุทธเจ้าจะเจริญเพราะฉะนั้นก็เป็นกรรมฐานที่
ผู้ที่ยิ่งใหญ่มาแล้วได้เจริญเราก็จะได้ดำเนินตามผู้ที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้เป็นต้นครับอันนี้ก็เป็นสองคำถามแรกก็คือว่าเมื่อง่วงนอนจะทำอย่างไรข้อที่สองก็คือเราจะสู้กับพยามารอย่างไรก็คืออย่าทำให้ศัตรูของเรามีความสุขพยายามทำให้การปฏิบัติของเราประสบความสำเร็จครับโอเคนะโอเคCould you help me to differentiate between the breath using the eye and the mind? What is the difference? Okay. So sometimes when we have habit of seeing the breath with our eyes, in the very beginning it's not that much problem. When you start seeing the light, it will be the problem. So the light will come to impinge your eyes. Then it will be too much stressful for you, too much distraction. The brighter the light, the stronger distraction you have. So we must have habit of knowing the breathing with our mind. Okay, to text practically, with open eyes, you can focus on the breath. And when you can know the breathing clearly, you can slightly close your eyes, keep knowing the breathing. It will be okay. Especially when you have a lot of distractions, then you have to start using your mind. Another one, if you have habit of using your eyes to see the breath, sometimes eyeball shaking. You can also experience eyeball shaking, not very stable. Then that's why most of the time we recommend to use mind. So, okay, another way to approach meditation. We have three types of meditation. Dita means seeing. For example, 10 casinos. Among the 10 casinos, the one casino can be two ways, touching or seeing. So most of the casinos are only seeing. By seeing the color, we can practice color casinos. Another one is touching. In the case of breathing and also one casino, through touching, we can know the breathing, we can also know one casino. This is through touching. Another one is we call sutta. Sutta means learning. For example, particular body parts. If we have learned the anatomy, we can practice. By learning, we can do it. So if we summarize all the meditation methods, only three: seeing, learning, or touching. So in the case of breathing meditation, it's touching, not seeing. When you see it, you must see it with your mind, not with your eyes. Okay? It will be more convenient, also more comfortable for you. Okay? ครับขอโอกาสนะครับสำหรับคำถามข้อนี้ก็คือว่าผู้ปฏิบัติถามว่าอานาปานสติเนี่ยถ้าหากว่าเราจะแยกอย่างไรว่าขณะนี้เนี่ยเรากำหนดลมหายใจด้วยลูกตาหรือว่าด้วยการสัมผัสนะครับท่านก็กล่าวทบทวนให้อีกครั้งนึงว่ากรรมฐานในพระพุทธศาสนาเนี่ยมีอยู่3กลุ่มที่1ก็คือเจริญด้วยการเห็นอย่างเช่นว่ากสิณสีต่างๆอันนี้เราก็มองเห็นสีแล้วก็ด้วยตาแล้วก็จำแล้วก็เกิดเป็นกสิณข้อที่2ก็คือว่ากรรมฐานที่เจริญด้วยการสัมผัสกรรมฐานที่เจริญด้วยการสัมผัสก็คืออานาปานสติหรือลมหายใจข้อที่3กรรมฐานที่รู้ด้วยการเลินหรือว่าสุตะเรายกตัวอย่างเช่นอาการ32อาการ32นี่ก็ต้องไปเรียนกายวิภาคหรือว่าเนื้อเยื่อของร่างกายแล้วก็พิจารณาทีนี้ขณะนี้เนี่ยเราอบรมเจริญอานาปานสติก็จะต้องเน้นการสัมผัสท่านบอกวิธีง่ายๆที่จะพิจารณาว่าเราเนี่ยรู้สัมผัสหรือว่าเราแอบเอาลูกตาเนี่ยไปมองลมหายใจวิธีง่ายๆก็คือให้ลองหลับตากับลืมตาสลับกันถ้าหากว่าเรากำหนดลมหายใจด้วยลูกตาเนี่ย2 อันนี้จะไม่เหมือนกันเพราะว่า
มันมีทฤษฎีทางโลกบอกว่าถ้าเกิดเรามองด้วยลูกตาเนี่ยของใกล้ๆเนี่ยลูกตาจะหันเข้าด้านในแล้วลงไปด้านล่างเพราะนั้นเวลาลืมตาเนี่ยเราจะรู้ได้มันจะไม่เหมือนกันแต่นี้ถ้าหากว่าเราเนี่ยลืมตากำหนดลมหายใจได้แล้วก็หลับตาได้โดยที่เราไม่ปวดตาไม่เพ่งตาแล้วก็ลูกตาไม่กระตุกเนี่ยอันนั้นก็ถือว่าเราน่าจะกำหนดลมหายใจได้ด้วยการสัมผัสถูกต้องครับ Okay, the next one. The next question is, this lay yogi have a problem about sleeping, lack of sleep for a few years, and need to use the sleeping medicine for that. And during this retreat, should he still use that medicine for sleep or not? Okay, so for our health, I don't know that much about the health condition. Anyway, we have some ways to fall asleep in meditation. So if we cannot balance concentration and efforts, we will fall asleep. This is the way we can fall asleep in meditation. So, okay, I will say practical way. You can focus on the breath until you have very good concentration. When you have a little bit good concentration, you can relax totally without focusing anything. After a few minutes, you can refocus on the breath until you have very good concentration. After that, relax again, not focusing anymore. Then your concentration will become stronger and stronger. Your effort will become weaker and weaker. Gradually, you can also fall asleep. This is also the way to fall asleep, right? So for other case, I don't know your health condition that much. You can discuss with the doctor, right? ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำถามข้อนี้ก็คือว่ามันมีผู้ปฏิบัติที่นอนไม่หลับแล้วก็จำเป็นจะต้องใช้ยานอนหลับอย่างนี้จะใช้ได้ไหมนะท่านก็ตอบว่าสำหรับเรื่องยาเนี่ยไม่ขอไม่ตอบแต่ว่าสำหรับการปฏิบัติเนี่ยในการปฏิบัติสมาธิก็จะมีความสมดุลอยู่ระหว่างสองอย่างก็คือสมาธิกับความเพียรหรือว่าการปรับอินทรีย์ระหว่างสมาธิกับวิริยะถ้าหากว่ามีความเพียรมากเกินไปก็จะนอนไม่หลับมีสมาธิมากๆก็จะทำให้ใกล้ต่อความง่วงนอนหรือว่าความผ่อนคลายเพราะฉะนั้นจะมีการฝึกอย่างหนึ่งที่จะทำให้นอนหลับได้ง่ายก็คือให้กำหนดลมหายใจเนี่ยต่อเนื่องกันให้ได้ก่อนนอนประมาณ2นาที3นาทีแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อร่างกายสลับกันพอกล้ามเนื้อร่างกายสลับผ่อนคลายดีก็มากำหนดลมหายใจอีก 2-3 นาทีแล้วก็พักก็ไปทำให้กล้ามเนื้อตามร่างกายเนี่ยผ่อนคลายทีละส่วนพอทำสมาธิสลับกับผ่อนคลายกล้ามเนื้อเนี่ยประมาณ 2-3 รอบก็จะเริ่มง่วงแล้วก็หลับได้ดีครับ Okay, okay. The next question is, she come here and practice for one day and she can focus well on the breath, in and out breath as Sadh's teaching. But this morning when she's meditating, she have experienced stutter. Stutter. Oh, okay, stutter. And may Sadha give her some instruction for that? Actually, this is not really a big problem. Sometimes because of rupture, it can happen. This is one reason. Another one is maybe your body condition. I cannot know what is your body condition, right? Sometimes when you have very strong rupture, you can also feel your body is shaking. This is very common. Sometimes your mind become very quiet. At the time, it also can happen. We are not very used to be with quietness, right? This is very common. It's not really big problem. It's not really problem. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำถามข้อนี้ก็คือว่าผู้ปฏิบัติเนี่ยปฏิบัติอานาปานสติกำหนดลมหายใจได้ดีแล้วแต่ในช่วงเช้าเนี่ยก็มีความเห็นสีแล้วก็มีความกลัวนะท่านก็กล่าวว่าสำหรับผู้ปฏิบัติทั่วๆไปเนี่ยจะมีเหตุการณ์2เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยเหตุการณ์หนึ่งก็คือว่าเกิดปิติเนี่ยหรือความยินดีอย่างมากเช่นขนลุกชูชันนี้เป็นต้นนะครับเสร็จแล้วบางคนเนี่ยเกิดปิติแล้วร่างกายสั่นเล็กน้อยได้อันนี้ก็พบบ่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบางทีผู้ปฏิบัติบางคนไม่เคยอยู่ในที่ที่เงียบสงบเสร็จแล้วอยู่ๆมาอยู่ในที่เงียบสงบแล้วปฏิบัติกำหนดลมหายใจเนี่ยก็จะเกิดความกลัวขึ้นได้มากๆ2สิ่งนี้ก็คือปิติและตัวสั่นกับความกลัวเนี่ยเกิดขึ้นได้บ่อยและเป็นเรื่องธรรมดา
ถ้าหากว่าเรายอมรับว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องธรรมดาสิ่งนี้ก็จะค่อยๆหายไปครับ Oh, you also use PT, right? In Thai also you use PT. Oh, Paliwa, okay. Huh? The next question, Venerable Sayadaw, I'm practicing Anapanasati and can focus on the meditation object. And just 1 month ago, I can see the light. And is it the nimitta? Because at that time I have the very light in the body and all the sensation disappear. And at that time he don't want to stop his meditation session, and the mind is very raptured, very happy. And that is the only one time. Later he don't have that experience again. I see why it happened, right? Sometimes, as you say, you may see the light, but there are many different ways of seeing the light. So you may see the light in different directions, different places, different colors, different shapes. It's not really called nimitta. Another one is really very interesting. This is very common. When you start seeing the light, you are really interested in it. If you are interested in the light, it will disappear. The next section, don't expect anymore. If you expect to see the light, it will get worse. So every single sitting, you have to restart as a new meditator. Then, if you can focus on the breath normally and naturally, you can see the light again. So in the very beginning, you will see the light only flash light. It may be a few seconds. Sometimes when you can calm down your mind, it can be a few minutes. So if you are harmonious with the breath, sometimes you can know the breath effortlessly. Although you don't make efforts, you can naturally know the breath. As you say now, you don't need to move your body, right? This is also called tranquility, embodied passaddhi. We call embodied kaya passaddhi. You can tranquilize your body. So when you have this kind of experience, sure, you can sit long time. It doesn't matter. As you experience now, you can also sit long time. Also, it's very pleasant. But the problem is expectation in the next sitting. Don't expect anything. Right? If you expect, it will not come again. You may remember, have you ever played with your shadow in your childhood? For example, you will keep your shadow in front of you. Run after your shadow. The faster you run, the faster your shadow also run. Right? Similarly now, if you see the light or tranquility or rapture or any great experience, don't expect. If you expect, you are running after your shadow. The faster you run, the faster your shadow run. Okay? That's why whatever great experience you have, don't expect. In every single sitting, restart as a new meditator. It will be more beneficial. Okay? ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำถามข้อนี้ก็คือว่าทำไมผู้ปฏิบัติบางคนเนี่ยก็เห็นแสงหรือว่าบางคนก็มีความรู้สึกปีติหรือว่าความยินดีอย่างมากขนลุกอะไรเป็นต้นนะครับสำหรับคำตอบก็คือว่ามีสิ่ง3อย่างที่พบได้บ่อยในผู้ปฏิบัติใหม่นะครับข้อที่1ก็คือว่าเห็นแสงซึ่งแสงนี้อาจจะมีสีอะไรก็ได้รูปร่างอะไรก็ได้แล้วผู้ปฏิบัติเนี่ยก็มักจะไปมองสีนั้นแล้วพอมองสีนั้นเนี่ยสีนั้นหรือว่าแสงสีชนิดนั้นก็จะหายไปนะครับอันที่2ก็คือว่ามีความสงบซึ่งภาษาบาลีเรียกว่าปัสสัทธินะครับมีความสงบของร่างกายมากทำให้กายเนี่ยเบาสบายนะครับแล้วก็ความเจ็บปวดอะไรก็อาจจะหายไปอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาข้อที่3คือว่าอาจจะเกิดปีติหรือว่าความสุขอย่างมากเช่นขนลุกอะไรได้ทีนี้ท่านกล่าวว่าสำหรับผู้ปฏิบัติใหม่ไม่ว่าจะเห็นสีมีความสงบหรือว่ามีความยินดีอย่างมากอย่างไรก็ไม่ต้องสนใจเพราะว่านั่นยังไม่ใช่นิมิตของสมาธิที่แท้จริงอุปมาเหมือนกับอะไรเหมือนกับว่าถ้าว่าเราเนี่ยเคยมีแสงแล้วเล่นกับเงาเราก็ทำมือเป็นรูปต่างๆแล้วก็เห็นเงาในฉากหลังถ้ามือเนี่ย
เคลื่อนไหวไปก็จะเห็นเงาเปลี่ยนไปได้นะสำหรับสิ่งที่ปรากฏเนี่ยก็เป็นผลมาจากสมาธิเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการสมาธิที่มีกำลังมากขึ้นก็จะต้องกลับไปกำหนดที่ลมหายใจเหมือนเดิมโดยไม่ต้องสนใจกับสิ่งที่ปรากฏครับ Okay, the next one. The next question, Venerable Sayadaw, the last one day I can meditate and can focus on in and out breath, and at the touching point in between of the upper lip and nostril, and can focus well on the breath for 15 to 20 minutes, and after that she have the body shaking, moving from between of the hips, and from that does it any problem with that? Okay, one more thing here. Do you feel like your body is shaking or do you really shake? This is two different things, right? So if you are someone your Dhamma friend see you are shaking, really, then sure you have to keep your head and body straight. Another one, if you follow the breathing too much, you can shake. This is the one thing. This is one problem. Okay, this means if you follow breathing and breathing out too much, you can shake. For example, sometimes you may follow the out breath too much. You are binding forward. Similarly, if you follow the in breath too much, you will raise your face. Then this is some problem, right? So if you don't have this kind of problem, just you feel like you are shaking. This is very normal, it doesn't matter. Don't worry about it. Not only that, there are many other signs of rapture, piti. Right? So, for example, sometimes you can feel like you're floating. You may feel like you are flying. Sometimes you are like a wave, like a wave, surfing maybe. You may have many different feelings. All these are signs of rapture, embodied piti. So if you feel like this, it's not really a big problem. Of course, in the beginning, it's very exciting. There's new experiences. As long as you don't follow all the experiences, it's okay. Just remind yourself to keep knowing the breathing. You will be fine. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำถามนี้ก็คือว่าผู้ปฏิบัติเนี่ยกำหนดลมหายใจเข้าออกได้ดีแล้วก็สามารถที่จะกำหนดจุดกระทบได้ดีประมาณ 15-20 นาทีแล้วหลังจากนั้นร่างกายก็สั่นนะครับทำอย่างไรนะคำตอบก็คือว่าเมื่อกำหนดได้ก็ให้พยายามนั่งร่างกายให้ตรงและไม่เกร็งตั้งแต่แรกนะครับในคนที่มีความพยายามมากๆในด้านการหายใจตั้งใจหายใจนะครับตั้งใจหายใจมากๆเนี่ยเวลาหายใจเข้าเนี่ยเหมือนคนสูงอายุเนี่ยบางคนเวลาหายใจเข้าเนี่ยร่างกายจะโอนไปเอียงไปด้านหลังแล้วเวลาหายใจออกแรงๆก็จะเอียงไปด้านหน้าเพราะฉะนั้นพยายามให้หายใจตามธรรมชาติไม่ต้องออกแรงหายใจร่างกายจะได้ไม่เคลื่อนไปด้านหน้าด้านหลังและหากว่าร่างกายเคลื่อนไปจริงก็ไม่ต้องสนใจให้กลับมากำหนดที่ลมหายใจแล้วก็อาการพวกนี้ก็จะหายไปเองแต่ถ้าไปสนใจมากๆมันจะเป็นมากแล้วติดเป็นนิสัยได้ในขณะเดียวกันก็มีบางคนที่ว่ากำหนดลมหายใจได้ดีแล้วอาจจะเกิดปีติหรือว่าความยินดีมากๆก็มีลักษณะหลายอย่างเช่นตัวอาจจะเบาได้เหมือนกับลอยไปหรือว่ารู้สึกเหมือนเป็นคลื่นอะไรเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเกิดจากสมาธิเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราในเวลานี้ก็คือกำหนดอารมณ์ของสมาธิก็คือกำหนดลมหายใจต่อไม่ต้องไปสนใจเรื่องต่างๆครับ Okay, again? The next question is, when sitting, Onjo Sayadaw teach me to focus on the body, to direct your mind to the body, but I still think about the other things, the past thing, and think about the future. Sayadaw teach her to count from 1 to 10 during breath, but does it any other way to abandon the wandering thought? So you think about the past, you think about the future, right? So this is also very common, right? Okay. So one more thing here. We have Chaturareka Kamathana, right?
full projective meditation. So from time to time we can change meditation subjects. For example, we may have many future plans and projects. Our mind will incline to long-time projects, right? Then when you have this kind of plans or projects, it will be better for you to do recollection of death. If we know that we are going to die tonight, what shall we do? Right? So we can stop all the planning. So that means when you have a lot of planning for the future, then we can also do recollection of death to cut the thoughts. This is the one way. If you can cut the thoughts, come back to the breathing. Then sometimes we may remember the past. Okay, not all the memory are good. Sometimes we have bad memory, sometimes good memory, right? Anyway, when we are going to recall the past, we have done many good things. Right? For example, such charity. What kind of charity made you happy? Recall that kind of charity, and you can feel happy. Then come back to the breathing. This is also one of the ways to cut the thoughts about the past. This is not concerned with projective meditation. Okay? So similarly, okay, I have to introduce all the four, right? Then sometimes we don't have confidence. We don't have saddha. Then we should do recollection of Buddha's quality. When we have a little bit confidence with our practice, we can come back to the breathing. This is the one way. Similarly, sometimes we have a lot of worry, a lot of fear, a lot of hatred. Then we should do metta meditation. When we can overcome all the distraction, also grief, worry, sorrow, limitation, fear, come back to the breathing. Another one is attachment to living things. If we have very strong attachment to living things, we should do asubha, responsiveness meditation. Then when we can overcome all the attachment to living things, we can come back to the breathing. So there are many ways to overcome many distractions or many thoughts. Okay, so from time to time we can change. The main object is breathing. Okay? ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำถามข้อนี้ก็คือว่าในเวลาที่มีความคิดฟุ้งซ่านไปในเรื่องอื่นไม่ว่าจะเป็นอดีตหรืออนาคตเซดอได้แสดงให้ว่าถ้าหากว่ามีความคิดฟุ้งซ่านก็ให้นับ1 ถึง 10ผู้ปฏิบัติท่านนี้ก็นับ1 ถึง 10แล้วแต่ก็ยังฟุ้งซ่านจะทำอย่างไรนะท่านก็บอกว่าในกรณีที่ว่าคิดฟุ้งซ่านไปในอดีตหรืออนาคตแล้วก็นับลมหายใจ1 ถึง 10หรือว่า1 ถึง 8แล้วไม่ดีขึ้นเนี่ยทางหนึ่งที่จะเลือกได้ก็คือจตุรารักขกรรมฐานนะครับจตุระแปลว่า4รักขะก็รักษาเป็นกรรมฐาน4อย่างที่คุ้มครองชีวิตนะครับอีกชื่อหนึ่งของกรรมฐานนี้คือสัพพทกะกรรมฐานสัพพะแปลว่าทั้งหมดนะฮะอัฏฐะแปลว่าสิ่งที่มีสาระหรือมีประโยชน์ทั้งหมด4อย่างนะ4อย่างนี้ก็ได้แก่มรณานุสติหรือคิดถึงความตายพิจารณาความตายพุทธานุสติระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเมตตาก็คือมีความปรารถนาดีต่อตนเองแล้วก็ผู้อื่นสัตว์อื่นข้อที่4ก็คืออสุภะคือพิจารณาความไม่งามของสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งที่ไม่มีชีวิตแต่โดยมากอสุภะในอันนี้จะหมายถึงสิ่งที่มีชีวิตนะทีนี้ท่านก็ยกตัวอย่างว่าในกรรมฐานทั้ง4อย่างนี้ก็มีสิ่งที่คู่กันก็คือว่าถ้าหากว่าเราไปคิดถึงอดีตอนาคตมากๆนะวางแผนเรื่องอดีตอนาคตมากๆมรณานุสติหรือการคิดถึงความตายจะดีที่สุดเพราะว่าเวลาคิดถึงความตายแล้วเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ปัจจุบันมันไม่ทันได้ไปคิดถึงเรื่องอื่นเช่นสมมติว่าถ้าเราคิดว่าเราอาจจะตายในวันนี้เรื่องที่จะต้องทำวันพรุ่งนี้ก็หมดแล้วเพราะไม่ต้องทำต้องตายก่อนข้อที่2คือพุทธานุสตินี่จะดีมากถ้าหากว่าเราเนี่ยท้อถอยแล้วหมดความมั่นใจมีความลังเลสงสัยต่างๆเป็นต้นเพราะพุทธานุสติเนี่ยจะเสริมความมั่นใจได้มากเช่นไม่มั่นใจว่าวิธีปฏิบัตินี้ดีหรือไม่อย่างนี้ก็ควรเจริญพุทธานุสติด้วยข้อต่อไปก็คือว่า
ถ้าหากว่ามีความกลัวมีความเกลียดชังมีความวิตกกังวลหรือว่าเศร้าส้อยอย่างนี้ก็ควรเจริญเมตตาเพราะว่าเมตตาเนี่ยมีความปรารถนาดีต่อตนเองและผู้อื่นก็เป็นตรงข้ามกับโทสะข้อต่อไปก็คือถ้าหากว่าปฏิบัติอยู่แล้วไปคิดถึงสิ่งมีชีวิตอันเป็นที่รักที่ชอบใจนึกถึงสามีภรรยาหรือบุคคลเป็นที่รักต่างๆเนี่ยก็อาจจะเจริญอสุภะเพราะว่าอสุภะหรือว่าความไม่สวยงามของศพต่างๆก็จะเป็นปฏิปักษ์ต่อความยินดีต่อสิ่งที่มีชีวิตนอกจากนั้นนอกจากจตุรารักขกรรมฐานหรือว่ากรรมฐานที่ทำหน้าที่รักษาเนี่ย4อย่างหรือสัพพทกกรรมฐานก็คือกรรมฐานซึ่งมีประโยชน์ในที่ทั่วไป4อย่างแล้วก็ยังมีอีกอย่างก็คือเจริญอนุสติการเจริญอนุสติก็คือการจะระลึกถึงคุณความดีของสิ่งต่างๆสำหรับคนทั่วๆไปเนี่ยก็จะชอบทำทานเพราะฉะนั้นการเจริญจาคานุสติเนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยนึกถึงการทำทานในอดีตได้เช่นเคยได้ทำทานมาที่ไหนมาแล้วปีที่แล้วทำอะไรปีนี้ทำอะไร2 ปีที่แล้วทำอะไรพอคิดในเรื่องที่ดีเนี่ยสักพักหนึ่งดีขึ้นก็กลับไปเจริญอานาปานสติใหม่ครับ Okay, now. The last question: What are the specific ways to quickly weaken and then eliminate the 10 army of Mara? And why Mara love to disturb or interfere with yogi practice? Now we just say, right, 7 enlightenment factor, right? So when we can develop 7 enlightenment factors, we can defeat Mara's armies. Right? This is the introduction of Vajrayana Sutta. Right? So we don't have quicker ways or easiest way to defeat all the difficult things. Cannot be easy, right? That means we have very long time habits of living with Mara's armies. It's not that easy to defeat. It's not that easy to give up. So we have to make new habits to defeat Mara's armies by developing 7 enlightenment factors. Right? ครับขออนุญาตแปลนะครับคำถามข้อนี้ก็คือว่าทำไมมารและเสนามารเนี่ยถึงได้มารบกวนการปฏิบัติธรรมนะครับท่านก็กล่าวว่าเราได้กล่าวแล้วว่ามีการแสดงธรรมในคอร์สนี้ก็จะแสดงเรื่องเสนามารต่างๆนะครับคือคนเราเนี่ยหรือสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยได้อยู่กับกิเลสมาเป็นเวลานานนะเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีทางลัดหรือวิธีพิเศษอะไรที่ว่าสามารถจะตัดเสนามารได้ในทันทีในเมื่ออยู่กับกิเลสมานานการกำจัดกิเลสก็มักจะใช้เวลานานด้วยเพราะนั้นก็ต้องใช้ความอดทนครับ Okay, now this is all from Vietnamese group. Then any other question? Yeah. Wantami Pante, by now following breath in and breath out, could you clarify how we focus on the touching point, the nose area, while knowing all the time till the end of breath in and breath out? I know the simile of the saw cutting, the wood, but could you explain how to do it, please? Okay, I should demonstrate now, right? I should demonstrate. Okay, this is the touching point. This is the breathing. Okay, go in, go out. Just trying to know from the very beginning to the end, from the touching point. When we go in, when breathing, go in and go out. Right? So that means we just wait and watch on the touching points. We have to wait and watch until the in-breath from the very beginning to the end, the out-breath from the very beginning to the end. So this is called whole breath body. In Pali, Sabba Kaya Pati Samvedi. ขออนุญาตแปลนะครับอันนี้ผู้ปฏิบัติถามบอกว่าในขณะที่กำหนดลมหายใจเข้าและออกเนี่ยทำอย่างไรจึงจะกำหนดจุดกระทบของลมหายใจได้ดีนะครับนี่ท่านก็อธิบายว่าอุปมาเหมือนกับการเลื่อยไม้อีกนะครับคือการเลื่อยไม้เนี่ยเลื่อยก็จะมีการเคลื่อนไหวเข้าออกนี้นะครับแต่ว่าจุดที่อยู่ตรงไม้เนี่ยไม้อยู่ที่เดิมนะก็เหมือนกับลมหายใจก็จะมีการเคลื่อนเนี่ยเข้าออกแต่ว่าจุดที่กระทบเนี่ยยังอยู่ที่เดิมนะอยู่ที่เดิมนี่ก็อยู่ที่จมูกซึ่งถ้าเรากำหนดได้ก็จะกำหนดลมหายใจได้
นี่ตรงกับคำบาลีว่าสัพพกายะปฏิสังเวทินะครับสัพพะแปลทั้งหมดกายในที่นี้ก็หมายถึงลมหายใจทั้งหมดนะครับก็คือการกำหนดลมหายใจทั้งหมดแต่การกำหนดลมหายใจทั้งหมดในที่นี้ก็กำหนดที่จุดเดียวไม่ต้องตามลมหายใจไปข้างในหรือข้างนอกจุดสัมผัสนี่ก็อยู่ที่ปลายจมูกหรือว่าริมฝีปากบนแล้วแต่คนครับ The next question I have a problem about concentrating my mind always wander about many things a lot of utthaja how can I do Okay, so it depends on your mind. Sometimes when you can calm down your mind, you can overcome uddhacca easily. That means restlessness, right? You can overcome restlessness easily. So if you cannot calm down your mind, more restlessness will come. This is one thing. Another one is over effort. Sometimes you put too much effort. Then if your effort becomes stronger and concentration becomes weaker, it will happen. The more you struggle, the more restlessness arises. That's why save energy. When you have a lot of restlessness, relax your mind. Then make everything natural. It will be easier for you to overcome restlessness. Okay, the main thing is, in your case, I think mostly excessive effort, putting too much effort. That's why it's out of control. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำถามข้อนี้ก็คือในเวลาที่ทำสมาธิเนี่ยจะพบว่าจิตใจเนี่ยฟุ้งซ่านนะครับหรือตรงกับศัพท์บาลีว่าอุทธัจจะนะครับนี้จะทำอย่างไรท่านตอบว่าสาเหตุที่เกิดจิตใจฟุ้งซ่านหรืออุทธัจจะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็มาจากอินทรีย์ที่ไม่สมดุลนะครับโดยที่พบก็คือว่ามีวิริยะหรือมีความเพียรมีความตั้งใจมากเกินไปมีสมาธิน้อยเกินไปทำให้จิตแล้วก็กายไม่สงบนี้จะทำอย่างไรนะครับขั้นแรกก็คือว่าให้พยายามผ่อนคลายถ้ามีกล้ามเนื้อตรงไหนเกร็งก็พยายามผ่อนคลายแล้วก็พยายามหายใจให้เป็นไปตามธรรมชาติแล้วก็ทนสักพักหนึ่งครับมันก็จะดีขึ้นครับ Yes The next question is another yogi but it's the same they ask about the five indriya how to balance the five indriya for the new meditator Okay, we have to divide into two different groups. The first one is saddha and panya. That means confidence or faith. Another one is wisdom or knowledge. Sometimes we have very strong faith, but we don't have wisdom. We may believe many wrong things. We cannot practice very well. Okay, for example, then in Anapanasati, you may have many different instructions from many different teachers. Then when you can relax your mind, actually everybody is happy when they can calm down their mind, when they can feel peacefulness, they are happy, right? For improvement, the peacefulness is not the main target. There are many things to improve. Sometimes we believe peacefulness is enough, for example. You will stop there. No more improvement. Okay, the main thing is, sometimes we have confidence, but we are not wise enough to develop. Then we will stop there. Sometimes, this is the first part. Okay, no, you can translate the first part. Huh? Translate the first part, right? ขออภัยนะครับอันนี้ผู้ปฏิบัติก็ถามว่าในการปรับอินทรีย์5สำหรับผู้ปฏิบัติใหม่ควรจะทำอย่างไรนะครับสำหรับอินทรีย์5ก็มีอยู่5ข้อนะครับก็มีสติเป็นที่ต้องการในที่ทั้งปวงนะครับแล้วก็มี2กลุ่มละ2นะครับ2กับ2ก็เป็น4และสติ1ก็เป็น5นะก็จะมีกลุ่มที่ว่าคู่กันนะส่วนที่คู่กันที่ชัดที่สุดก็คือศรัทธากับปัญญาศรัทธานี่ก็เป็นความเชื่อนะครับก็เป็นเหตุให้การปฏิบัติเป็นไปด้วยดีแต่ว่าถ้าศรัทธามากเกินไปก็จะเชื่อง่ายถูกหลอกง่ายแล้วก็ถ้าศรัทธามากเกินไปก็มีข้อเสียข้อก็คืออาจจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปทำให้ว่ายากสอนยากได้ครับสิ่งที่ตรงข้ามกับศรัทธาก็คือปัญญาเดี๋ยวท่านจะกล่าวต่อไปครับ Contradict it, right?
Sometimes you may have very strong wisdom, which means you may have speculative temperament. You can analyze, you can investigate many things. In the case of anapanasati, mindfulness of breathing, the more you analyze, the more you get confused. Finally, you may not believe. You may have more doubt about the practice, about the object. So that means if you have very strong wisdom, then we have very strong, very weak confidence or faith, you cannot improve. This is also one of the obstacles. ขออนุญาตแปลนะครับ เมื่อกี้นี้เรากล่าวว่าสติจำเป็นในที่ทั้งปวงนะครับแล้วก็มีศรัทธาตรงข้ามกับปัญญาที่จะต้องปรับกันนะครับเมื่อกี้นี้ก็บอกแล้วว่าศรัทธามากไปเป็นยังไงก็เชื่อง่ายนะครับในอันนี้ก็ต่อไปก็เป็นปัญญาเนี่ยถ้ามากไปก็จะคิดวิเคราะห์มากบางคนเนี่ยคิดวิเคราะห์จนทำอะไรไม่ได้เลยเช่นแบบวันเรียนทั้งวันเรียนไปมาหลาย10 ปีแล้วไม่ลงมือสักทีอันนี้ก็มากด้วยปัญญานะแล้วก็ปัญญาเนี่ยในคัมภีร์ท่านกล่าวว่าถ้ามากเกินไปเนี่ยก็จะมีทำให้สับสนได้มีลักษณะเจ้าเล่ห์ได้ว่านอนสอนยากได้นะก็ต้องปรับศรัทธากับปัญญาให้พอดีกันครับ Okay, so if we summarize the first two groups, right? Saddha and Panya. So if you have very strong confidence, check whether you are improving or not. If you are stopping in one place very long time, you have to, it's the time to ask somebody, then competent teacher, right? Then similarly, if you have a lot of doubts about the breathing or touching sensations or many things, don't analyze it anymore. Stop that kind of habit. Make it simple. So breathing is a concept. In Bali we call panyati. If we analyze the concept, the more we analyze, the more it becomes complicated. So make it simple. Try to know, breathe in, breathe out. Right? Then you can overcome this problem. อันนี้ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับการปรับปัญญาให้พอดีเนี่ยทำไงนะครับอันที่หนึ่งก็คือว่าจะต้องหาครูบาอาจารย์ที่ดีแล้วก็เช่นเข้าไปสอบอารมณ์กับครูบาอาจารย์แล้วยอมแก้ไขนะอันต่อไปก็คือว่าถ้าผู้รัดใหม่เนี่ยก็ทำอะไรให้มันง่ายเช่นในขณะที่เราจะกำหนดลมหายใจเราก็กำหนดอย่างเดียวยังไม่ต้องไปวิเคราะห์ว่าลมหายใจจะเป็นยังไงอะไรนะก็ทำอย่างนี้ครับ Okay, now the second group. Concentration and effort. ขออนุญาตแปลทีนี้กลุ่มแรกก็เป็นศรัทธาคู่กับปัญญาที่จะต้องปรับให้สมดุลกันคู่ที่สองก็คือสมาธิกับวิริยะสมาธิก็เป็นการกำหนดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นานอารมณ์ของสมาธินี้เป็นต้นนะครับส่วนวิริยะเป็นเรื่องของความเพียรครับ So here in this part, if we have very strong efforts and also very weak concentration, we have many thoughts. That means we have restlessness. The more we struggle, the more restlessness arises. That's why we have to stop struggling if we have a lot of thoughts. ทีนี้อินทรีย์ห้าคู่ที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของสมาธิกับวิริยะหรือความเพียรนี้ถ้าผู้ที่มีความเพียรมากๆมีลักษณะอย่างอันที่หนึ่งก็มีความฟุ้งซ่านมีอุทธัจจะมากแล้วก็ไม่นิ่งนะเพราะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่มีวิริยะมากก็คือให้ลงมือทำก็คือทำสมาธิไปแล้วก็วิริยะก็จะอ่อนกำลังลงครับ Sometimes we have very strong concentration, but we don't have enough effort to maintain that concentration. Then we may fall asleep, or we may fall into some kind of unconscious state, which means our mind will blur. We don't know any particular object. When that kind of thing happens, you can understand you have stronger concentration, weaker effort. Right? ทีนี้คู่ที่สองก็คือสมาธิกับวิริยะถ้าหากว่าสมาธิมากเกินไปจะเป็นอย่างไรถ้าหากว่าสมาธิมากเกินไปก็อาจจะใกล้ต่อความง่วงเหงาหานอนหรือที่ว่าถีนมิทะนะแล้วก็สมาธิมากเกินไปก็อาจจะทำให้เบลอหรือทำอะไรไม่ถูกไปเลยครับ Okay, yeah, okay. Yes. Next question. If my touching points always change, how can I develop my? I see. Yeah. Okay. It should be flexible.
When your touching point change, you can just focus there. It should be natural. Don't try to control the touching point of breathing. If you're trying to control, you have to put extra effort. You cannot stabilize your mind easily. Okay? Make your mind flexible. Just trying to know the touching point and breathing. ครับขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำถามผู้ปฏิบัติอันนี้ก็คือว่าถ้าจุดสัมผัสหรือจุดตกกระทบของลมหายใจเนี่ยเปลี่ยนเป็นจะทำอย่างไรนะคำตอบก็คือว่านี่เป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็พบบ่อย เมื่อจุดกระทบเปลี่ยนก็ไปกำหนดที่จุดใหม่ไปนะครับในสำหรับผู้ปฏิบัตินี้ก็ควรทำตัวให้ flexible หรือว่าให้ยืดหยุ่นต่อสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็จะปฏิบัติได้นานครับ The next question, Namaskar Pante. Normally, I do mindfulness by mindfulness on moving body, and know the sixth door. When something happen in my mind, I know. I do like this in every day. But when I do the walking meditation or sitting meditation by Anapanasati, the question is in daily life, I should change from my mindfulness from body moving to know about my breathing in and breathing out, or can practice at the same way, the old way I ever do that. Okay. So that means we have to, I don't know what is it you are aiming, right? For example, if you wish to improve, then you only one method. For example, the Buddha mentioned many different meditation methods, right? For example, 4-element meditation, 10 kasinas, 10 asubas, 4 sublime abiding, 4 immaterial jhanas. There are many meditation subjects. If we wish to improve, use only one. If we, for example, this happened practically in Paotoya, right? There are some meditators, they cannot improve very long time. They wish to change meditation subjects and just teach them 4-element meditation. It's very simple. The problem is, if they are not successful, they come back to the Anapanasati, mindfulness of breathing. Then is the problem. When they focus on the breath, the element become very obvious. When they focus on the element, breathing become very obvious. They get confused. Okay? So I just recommend, if you can know only one thing all the time, it's much better. Make you have it. Okay? ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำถามผู้ปฏิบัตินี้ก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยไม่ได้เจริญอานาปานสติแต่ใช้กำหนดการเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ติดตามการเคลื่อนไหวไปตลอดทั้งวันแล้วทีนี้ขณะนี้เนี่ยมาเจริญอานาปานสติที่กำหนดลมหายใจจะเลือกอย่างไหนดีนะครับคำตอบก็คือว่าในบรรดากรรมฐาน40นั้นถ้าหากว่าต้องการความก้าวหน้าหรือพัฒนาการไปแล้วเนี่ยให้เลือกกรรมฐานเดียวแล้วก็เจริญกรรมฐานนั้นไปนานๆเพราะว่าถ้าหากว่าเรามีกรรมฐานหลายๆอย่างพร้อมกันเนี่ยจิตจะซัดสายก็คือไปกำหนดกับสิ่งหลายๆอย่างแล้วไม่เกิดสมาธิครับสมาธิก็จะไม่มีกำลังและไม่ประสบความสำเร็จเพราะนั้นให้เจริญทีละอย่างแล้วเลือกเอาว่าจะเจริญอะไรสำหรับผู้ที่เจริญอานาปานสติเป็นเวลานานหากว่าไม่มีความก้าวหน้าก็สามารถจะเปลี่ยนกรรมฐานได้เช่นเปลี่ยนไปสู่ธาตุ4เป็นต้นครับ Sayadaw, in this question, they ask about the daily life. I mean that when they don't walking or sitting meditation by Anapanasati, when they eating, they go to bed or take a shower like that, can do the mindfulness on the body. Okay, so it should be the same things, right? Know if you can know only one thing all the time, it will be more beneficial. Okay, I should say another way. If you have sharp instruments, right? Don't press in your palms. Very painful, but it's sharp. If you press with blunt one, not that much painful.
right? So anyway, the main thing is if you can know one object, your mind become very sharp. If you know many objects, not that much sharp. Okay, I'm going to give another example. You may know how to shoot a gun, big target and a small target. Which one is easier to shoot? If you focus all over the body, big target, it's very easy to shoot. It's only the breathing, very small target, you must be skillful. So to be skillful, we need only one object. We don't need many objects. So that means make your target small. Make your skill stronger. Okay? ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับผู้ปฏิบัติก็ถามว่าได้อบรมเจริญสติเนี่ยไปในการเคลื่อนไหวของร่างกายมาก่อนแล้วถ้าหากว่ามาเรียนอานาปานสติเนี่ยควรจะเลือกอะไรท่านก็ตอบว่าอุปมาเหมือนกับมีดนะทำไมมีดถึงมีความคมการที่มีดมีความคมเพราะว่าส่วนที่มันมีความคมเนี่ยมีขนาดเล็กลงนะมีดที่มีความคมหรือว่าส่วนที่มีความคมเนี่ยมีขนาดเล็กลงจึงสามารถบาดสิ่งต่างๆได้หรือว่าตัดสิ่งต่างๆได้แต่ถ้ามีดนั้นๆไม่มีความคมก็คืออะไรส่วนที่มันเป็นคมของมันเนี่ยมีขนาดใหญ่นะนี่ในการปฏิบัติสมาธิก็เหมือนกันก็อยู่ที่เป้าหมายหรือว่า target นะถ้าหากว่าเป้าหมายนั้นนะมีขนาดใหญ่นะเป้าหมายนั้นเนี่ยก็เหมือนมีดซึ่งทื่อหรือว่ามีสันมีดเนี่ยนะเอาไปตัดอะไรก็ไม่ค่อยขาดนะเรายกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเรากำหนดร่างกายทั้งหมดเนี่ยก็เหมือนกับเป็นเป้าหมายที่ขนาดใหญ่ target ที่มีใหญ่มีเป้าใหญ่อันนี้ก็จะไม่ค่อยมีความคมแต่ถ้าเรากำหนดสิ่งที่เล็กเนี่ยปัญญาแล้วก็กำลังของสมาธิก็จะมีกำลังมากขึ้นเนื่องจากว่าสิ่งที่เล็กเนี่ยมันจะมีความคมมากกว่านะเพราะฉะนั้นถ้าต้องการสิ่งที่คมก็แนะนำให้ปฏิบัติสมาธิกำหนดลมหายใจมากกว่าครับโอเคนะ The next question is, what is the best solution to be practiced noble silence in this retreat when we have to stay together with our roommate or among our group? Okay. So here we have two different things, right? So silence. If it's necessary, we have to speak. Otherwise, there must be a special topic about the speaking. Okay, so for example, when we are meditating, we talk about meditation. It's not really a big problem. Another one is, if we talk about difficulties too much, then it will be a little bit stressful. So if we just share our solution to overcome the thoughts or anything, that kind of things will be okay, no really big problem. Okay? So if we talk about many other things like politics, about the weather, about the food, there may be many topics, right? If we talk many different things like that, sure, this is not that much useful for meditation. So as long as you are talking about meditation, something useful for your practice, it will be fine. So noble silence, sometimes although you keep your mouth shut, but if you are talking in your mind too much, not peaceful, right? So that means before you are going to try noble silence, you must ask yourself, are you going to talk in your mind too much? Or even you can keep silent in your mind. If you can keep silent in your mind, both your mouth and mind, right? It's okay. You can do noble silence. Sometimes, although you can keep noble silence, but in your mind, out of talking, this is not really called successful noble silence. Okay? ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำถามข้อนี้ก็มีคำถามว่า noble silence หรือว่าการเงียบแบบพระอริยะจะทำอย่างไรในเมื่อมาปฏิบัติกันเนี่ยก็อยู่กันเป็นกลุ่มหรือว่าในที่พักก็อาจจะมีรูเมทหรือว่านอนกันหลายคนนะครับคำตอบก็คือว่าขอให้พูดเท่าที่จำเป็นจริงๆนะเรื่องที่อาจจะพูดกันได้ก็คือหัวข้อของการปฏิบัติธรรมอย่างนี้เป็นต้นในขณะที่เรื่องบางเรื่องเนี่ยก็ไม่น่าจะพูดกันเรายกตัวอย่างเช่นความยากลำบากในการปฏิบัติเนี่ย
ยิ่งพูดก็เหมือนยิ่งบ่นอันต่อไปคือเรื่องของชาวโลกเช่นเรื่องของพระราชาการเมืองการทหารการรบอะไรกันโจรผู้ร้ายเลยพวกเนี้ยถ้าพวกนี้เราไม่พูดได้ก็จะดีเรื่องบางเรื่องเนี่ยอาจจะพูดได้แต่พูดได้ด้วยความระวังเช่นวิธีปฏิบัติเพราะว่าวิธีปฏิบัติหรือว่าวิธีแก้ปัญหาปฏิบัติเนี่ยเรามาฟังในชั้นเรียนหรือว่าฟังจากครูบาอาจารย์จะดีกว่าครับ Yeah, the next question. Could you please clarify how the Boshankha practice will help healing ourselves? Like how to practice such as Sila, Samadhi, Panya, Satipatthana, etc. So during long-term practice, how to manage or step by step to choose the Dhamma practice to develop our mind until to reach the goal such as happiness, freedom and nirvana. Okay. So it's many things, right? It's many things. Okay. So the first thing about Sila. Okay. Second one is Samadhi. The last one is Panya. We have to do step by steps. So the first thing about Sila. Sila is just training two different things. The first one is bodily action. Another one is bhava action. So if we can train our bodily action and bhava action, this is called Sila. Okay? Maybe okay, you can translate the first part. You can translate. ครับขออนุญาตแปลครับผู้ดัดถามบอกว่าเรามาเรียนเรื่องโพชฌงค์แล้วเนี่ยเราจะปฏิบัติอย่างไรให้สอดคล้องกับการปฏิบัติโพชฌงค์เพื่อประโยชน์ยิ่งขึ้นไปนะคำตอบก็คือว่าถ้าเรากล่าวในเรื่องโพชฌงค์อาจจะสรุปได้ถึงแนวทางปฏิบัติได้3อย่างก็คือศีลสมาธิและปัญญาสำหรับศีลนี่ก็จะเป็นการควบคุมทางกายทางวาจานะมีข้อห้ามที่ไม่ควรทำอย่างเช่นว่าศีล5เราก็จะไม่ล่วงแล้วก็ศีลก็จะมีสิ่งที่ควรทำอย่างเช่นศีลที่จะต้องปฏิบัติดีต่อครูบาอาจารย์หรือปฏิบัติดีต่อพ่อแม่ดูแลพ่อแม่เป็นต้นครับ So when we talk about Sila, we also have to introduce two different types of Sila. So there are many different analyses, right? The first one is Charita Sila. Charita Sila means we have to perform our duties. This is also Sila. Another one is Varita Sila. That means we have to avoid doing wrong things. So that means what's doing wrong things? If something harmful for ourselves, something harmful for other living beings, we should not do. We should not speak. That is called unwholesome. Varita Sila. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำถามในอันนี้ก็คือโพชฌงค์จะปฏิบัติอย่างไรขอทวนนิดนึงก็คือเป็นเรื่องของศีลสมาธิปัญญาในข้อแรกของศีลหรือการควบคุมกายวาจาแล้วก็จะมี2อย่างคือศีลเชิงบวกแล้วก็เชิงลบศีลเชิงบวกเรียกว่าจาริตศีลภาษาไทยตรงกับคำว่าจารีตธรรมเนียมจารีตนะครับทีนี้จาริตศีลนี่ก็คืออะไรคือสิ่งที่เป็นหน้าที่หรือสิ่งที่จะต้องทำแล้วก็ควรทำยกตัวอย่างเช่นพระภิกษุก็ควรจะบิณฑบาตพระภิกษุก็ควรจะทำความสะอาดพระเจดีย์เสนาสนะหรือที่อยู่อาศัยเป็นต้นสำหรับฆราวาสจาริตศีลนี่ก็คือการจะต้องดูแลพ่อแม่ทำความสะอาดเสื้อผ้าทำความสะอาดร่างกายมาที่นี่ก็ต้องทำความสะอาดที่พักและอีกข้อนึงเป็นศีลเชิงลบก็คือข้อห้ามนะก็เรียกว่าวาริตศีลนะวาริตศีลนี่สำหรับฆราวาสที่จะต้องทำก็คือศีล5สำหรับผู้ปฏิบัติที่ต้องการคุณธรรมที่ยิ่งขึ้นไปก็เป็นศีล8สำหรับพระก็เป็นพระปาติโมกข์เป็นต้นครับ So there are many ways for the failures of Sila, right? For example, the first one, association. In our community, if we have to associate with many bad people, then sometimes we are influenced by their idea, their thoughts, and their practice. We can be bad also. This is one thing. Similarly, if we associate with good people, influenced by their good behavior, their good practice, we can be good.
So the first thing we have to check what's our association. If we have good association, sure we can improve our practice. Then we have the next one. The next one comes from ourselves. Now according to modern society, or maybe modern way of approach to Sila, we should talk about self-awareness. Right? Self-awareness. So sometimes, although we make mistakes, we don't think that's a mistake. Then we don't feel guilty. So we must know mistake as a mistake, fault as a fault, weakness as a weakness. If we don't see fault as a fault, mistake as a mistake, weakness as a weakness, we cannot improve. We must know truly good and bad. Okay? ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับศีลเนี่ยนอกจากเป็นศีลที่ว่ามีข้อที่จะต้องทำและจะต้องเลี่ยงก็คือจะต้องทำก็คือจารีตศีลต้องทำแล้วก็วาริตศีลต้องเลี่ยงแล้วต่อศีลในอีกมุมมองต่อไปก็คือ association หรือว่าความสำคัญความสัมพันธ์กับผู้อื่นแล้วก็สมาคมกับผู้อื่นสำหรับศีลที่ดีก็คือศีลที่มีความสัมพันธ์กับคนดีคนที่ดีก็คิดดีพูดดีทำดีนะครับอันนี้ก็เป็นศีลที่ดีแต่ถ้าว่าเราเนี่ยมีความสัมพันธ์กับคนที่ไม่ดีคบคนชั่วนะก็คนที่คิดเลวพูดเลวทำเลวอันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีศีลไม่ดีนอกจากนั้นศีลเนี่ยยังจะต้องมีศีลภายในด้วยศีลภายในในที่นี้ก็คือการพิจารณาว่าเราเนี่ยยังมีข้อบกพร่องหรือมีสิ่งที่จะต้องทำให้ดีขึ้นอีกหรือไม่อย่างเช่นถ้าเป็นกรณีพระภิกษุก็อาจจะต้องมีทบทวนว่ายังมีการล่วงอาบัติอีกหรือไม่ถ้ามีก็ต้องทำคืนสำหรับฆราวาสเนี่ยหากว่ามีการล่วงศีลอย่างเช่นการล่วงศีล5ก็จะต้องสมาทานศีลใหม่แล้วก็ยอมรับความจริงครับ Then the next one is controlling sense doors. Right? For example, we may see good things and bad things. If we see desirable object, we'll be greedy. We wish to get it. If we see undesirable things as a desirable object, we may feel unpleasant in our minds. So if we have the guardian sense doors, if we guard our sense doors, we can overcome this problem. So if we don't protect or guard our sense doors, we may break many precepts. So not controlling sense door is also one of the problem or breaking precepts. ขออนุญาตแปลนะครับศีลต่อไปในศีลที่ท่านกล่าวมาขั้นแรกก็คือศีลที่ต้องทำและศีลที่ต้องงดเว้นแล้วก็เป็นศีลที่มีการสมาคมกับผู้อื่นนะครับแล้วก็ศีลที่ต้องควบคุมจากภายในนะอันต่อไปก็คือศีลเนี่ยจะต้องพิจารณาว่าเราเนี่ยจะต้องสำรวมอินทรีย์หรือว่าสามารถสำรวมให้ได้ว่าเมื่อมีสิ่งที่พึงพอใจเข้ามาซึ่งมีศัพท์ว่าอิทธารมณ์นะครับซึ่งจะทำให้เกิดราคะหรือความยินดีพอใจเนี่ยเราสามารถที่จะคิดเพื่อไม่ให้ราคะนั้นเกิดได้หรือไม่แล้วเมื่อมีสิ่งที่ไม่พอใจเราเรียกว่าอนิจฐารมณ์มาเนี่ยเราสามารถจะโยนิโสมนสิการหรือคิดเพื่อไม่ให้โทสะนั้นเกิดมาได้หรือไม่ถ้าทำได้ก็ถือว่าเราควบคุมร่างกายได้เราควบคุมความคิดที่จะออกไปทางกายทางวาจาได้เป็นอุเบกขาครับ Then the last one about morality. That one is negative thoughts. In our daily life, how long do we have negative thoughts? If we have a lot of negative thinking, we will break precepts. So, if we summarize all these things, the first one, association. The second one, self-awareness. We must know mistake as a mistake. If we have done mistake, right, we have to know. We must feel guilty. The third one, guardian sense doors. The fourth one, negative thoughts, negative thinking. This thing will make your morality weaker or something you may break precepts. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับศีลในข้อต่อไปก็จะเป็นศีลที่เกี่ยวกับความคิดศีลที่เกี่ยวกับความคิดเนี่ยส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ถ้าว่าเราเนี่ยมีความสัมพันธ์กับคนดีความคิดก็มักจะดีถ้าเรามีความสัมพันธ์กับคนเลวความคิดก็มักจะเลวไปด้วยนะแล้วก็ความคิดที่ควรจะคิดอยู่ด้วยก็คือเราเนี่ยมีความบกพร่องหรือมีสิ่งที่จะต้องแก้ไขหรือไม่นะถ้ายังมีสิ่งที่บกพร่องหรือควรแก้ไขเช่นศีลขาดก็ไปต่อศีลหรือว่าไปล่วงเกินผู้อื่นก็ขอขมาได้นะครับครับ Okay, so this is about sila, right? So one more thing,
to confirm our sila, we also need to train our minds. Because all the body actions, Bhava action come from the mind. So samadhi is to train the mind to have right thoughts, more positive thinking. Right? So when we can know one object, our mind will become very sharp and strong. We will not follow many different things. It's a train the mind. This is called Citta Visuddhi. We can also say concentration. ครับขออนุญาตแปลนะครับสำหรับข้อแรกก็คือศีลนะครับในการเจริญโพชฌงค์ให้ได้เนี่ยก็ต้องเจริญด้วยศีลสมาธิและปัญญาในข้อต่อไปก็คือสมาธิสำหรับสมาธิเนี่ยเป็นเครื่องที่ทำให้จิตใจเนี่ยมีความคล่องแคล่วว่องไวและมีกำลังมากขึ้นและประโยชน์ของการอบรมเจริญสมาธิเป็นประจำก็คือจะทำให้จิตใจเนี่ยคิดไปในทางที่บวกมากขึ้นเมื่อจิตใจคิดในทางที่บวกมากขึ้นกายวาจาซึ่งแสดงออกมาเป็นศีลก็จะดีขึ้นด้วยครับ Then for about panya, it will be similar to previous one. If we can practice panya, it will confirm our concentration. It will make our concentration stable. Okay, if we say another way, our wisdom training will make our concentration stronger. Our concentration will make our morality stronger. Try to it. Morality can produce concentration. Concentration can produce wisdom. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับปัญญาเนี่ยก็มีคุณสมบัติพิเศษก็คือว่าปัญญาเนี่ยสามารถจะทำให้สมาธิที่เกิดขึ้นแล้วมีความมั่นคงพัฒนาไปแล้วก็ไม่เสื่อมไปได้ง่ายเพราะฉะนั้นผู้ที่มีปัญญาอย่างเช่นว่าผู้ที่เจริญวิปัสสนาแล้วเนี่ยสมาธิจะมีความมั่นคงมากครับสำหรับสมาธิและปัญญาเนี่ยมีลักษณะที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันซึ่งมีคัมภีร์กล่าวว่าเป็นยุคลธรรมหรือว่าเป็นธรรมะที่เป็นคู่กันก็คือผู้ใดที่มีสมาธิดีปัญญาก็จะดีผู้ที่มีปัญญาดีสมาธิก็จะดีขึ้นเช่นกันครับ Okay, then. The next question is normally the Pochongka Sutta can cure, can heal, and how can we practice and can prove this can cure the problem? Yeah. Actually, if we have already developed enlightenment factors, then we can say this is healing power, right? If we haven't practiced, we are not sure. So another one is by listening. We also have some special cases. By listening, then those who have very strong faith can be healing power. It depends, okay? We're going to say all the time. ว่าถามว่าปกติแล้วเนี่ยเราได้ยินบทสวดโพชฌงค์7ว่าเป็นการรักษาโรคภัยการรักษาโรคนี้ต้องปฏิบัติอย่างไรและจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่ารักษาโรคได้จริงสำหรับคำตอบของโพชฌงค์ที่ใช้ในการรักษาโรคเนี่ยไซดอแสดงว่าถ้าหากว่าเป็นผู้ที่มีความศรัทธามั่นคงอย่างเช่นพระอริยบุคคลเนี่ยโพชฌงค์เนี่ยสวดไปแล้วก็มีผลครับแต่ถ้าหากว่ายังเป็นผู้ปฏิบัติอยู่เนี่ยก็ยังไม่มีใครกล้ารับประกันแต่ว่าในคัมภีร์เนี่ยมีก็คือพระบรมศาสดาทรงแสดงรับรองว่าโพชฌงค์เนี่ยรักษาโรคได้แล้วก็กับท่านพระจุนทะเนี่ยมีครับ Another question. Okay. Yeah. Another question is about the expectation is the tanha. Last night Sayadaw said like that. The question is how to manage the expectation and Atithana Barami. Okay, Atithana Barami is not expectation. Although you determine, you must try to be or to happen as you determine. Okay? Sometimes although you determine, if you don't do, just sitting and thinking this is expectation. So sometimes when we say expectation, just wish or expect without doing anything. So in the case of Adhitthana, for example, you may determine I will meditate 1 hour. Do as you determine. You will do different things, right? ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับผู้ปฏิบัติก็ถามบอกว่าเวลาที่มีตัณหาเกิดเนี่ยจะบริหารตัณหาได้อย่างไรแล้วก็เวลาที่มีความคาดหวังเกิดจะบริหารอย่างไรคำตอบก็คือว่าความคาดหวังกับตัณหา
อธิษฐานบารมีเนี่ยเป็นคนละเรื่องกันความคาดหวังหรือความอยากเนี่ยมีลักษณะเป็นราคะหรือว่าความโลภซึ่งก็เป็นกิเลสชนิดหนึ่งอย่างเช่นเราอยากจะได้ผลของการปฏิบัติอันนี้ก็เป็นข้อที่เป็นอันตรายได้ส่วนอธิษฐานบารมีเนี่ยเป็นความมั่นใจแล้วเป็นความตกลงใจมั่นใจแล้วก็เต็มใจเรายกตัวอย่างเช่นเราตั้งใจว่าเราจะนั่งปฏิบัติให้ได้1 ชั่วโมงติดต่อกันแล้วเราพยายามทำให้ได้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอธิษฐานแล้วถ้าหากว่าอธิษฐานนี้เนี่ยตั้งเป้าเพื่อพระนิพพานก็จะเป็นอธิษฐานบารมีครับ The next question when I practice breathe in and breathe out always have vedana it's very pain on my leg like it will be broken and at that time I think that maybe when I was young I always broken the spider leg yeah the question is when I have a lot of vedana I should not concentrate on my breath and go to see vedana that should be do like that and make a merit share a merit to that spider that is okay or not Okay, so this is a little bit different situation, right? As long as you can recover from that kind of pain, it's not produced by karma. Don't think about spider web or anything, right? So when you feel pain, you can change your legs, keep doing the breathing. It will be easier for you. We don't recommend to focus on the pain too much. Okay? ขออนุญาตแปลนะครับผู้ปฏิบัติท่านหนึ่งก็บอกว่าเวลากำหนดลมหายใจเข้าและออกเนี่ยพอทำไปได้สักพักหนึ่งก็จะมีอาการปวดขาพอปวดขาแล้วก็คิดไปถึงอดีตคิดไปว่าในอดีตเนี่ยเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กๆก็เคยหักขาแมงมุมนะแล้วก็คิดไปอีกว่าควรจะอุทิศส่วนบุญให้แมงมุมหรือไม่นะคำตอบก็คือว่าในขณะนี้เรากำลังทำบุญใหญ่ก็คือสมาธิเพราะฉะนั้นเรื่องอื่นเนี่ยละไว้ก่อนถ้าว่าปวดจนทนปวดเนี่ยก็กลับมากำหนดลมหายใจถ้ากำหนดลมหายใจแล้วปวดจนทนไม่ไหวก็ขยับขาได้แล้วก็กำหนดลมหายใจต่อไปไม่ควรจะไปคิดเรื่องอื่นครับ Yes the second question from the same yogi when the vedana is not too much and is not painful then I should do that vedana continuously that is not painful now something like that or come back to the breathing in breathing out Whatever condition mostly we just recommend to keep doing the breathing right I have set one object all the time make new habit actually sometimes the problem of Buddhist people right Buddhist people believe karma sometimes the way they believe is a little bit strange to me also right so for example now in your case okay, I have to introduce something about Abhidhamma, right? We have 4 types of sickness according to Abhidhamma. Karma produce, temperature produce, nutriment produce, mind produce. If karma produce, you cannot recover. Although you have seen many doctors, many specialist doctors, if you cannot overcome, if you cannot recover from sickness, we can say karma produce. As long as you can recover from that sickness, it's not karma. Another 3. One of the 3. In your case, you may feel pain in your legs because of meditation, right? It's not because of karma. Right? Don't think about the karma. No, this is not the way Buddhas teach or not the way of Buddhist people. Right? So karma is not like that. Okay? ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำถามข้อนี้ก็คือว่าเวลาผู้ปฏิบัติเนี่ยปวดไม่มากแต่เวลาปวดเนี่ยควรจะคิดถึงกำหนดความปวดหรือกำหนดลมหายใจคำตอบก็คือเวลาที่ปวดเนี่ยก็ควรกำหนดลมหายใจเพราะว่าการกำหนดสมาธิก็คือการโฟกัสหรือการกำหนดไปที่อารมณ์เดียวต่อเนื่องกันนานๆพอกำหนดอารมณ์เดียวนานๆสมาธิก็จะมีกำลังนะทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องโรคเนี่ยก็มีสมุฏฐานหรือว่าสาเหตุของโรค4อย่างก็คือกรรมจิตอุตุอาหารนะสำหรับกรรมก็คือเป็นกรรมเก่าหรืออดีตกรรมนะแล้วก็จิตก็คือโรคที่เกิดจากทางใจนะอุตุก็คือโรคที่เกิดจากความร้อนความหนาวความดันเช่นความดันเลือดสูงนะ
อาหารก็โรคที่เป็นจากว่าอาหารพอดีไม่พอดีมากไปน้อยไปทีนี้ถ้าหากว่าเป็นโรค4อย่างก็คือกรรมจิตอุตุอาหารเนี่ยถ้าเป็นโรคเกิดจากกรรมมีลักษณะเฉพาะอย่างหนึ่งก็คือรักษาไม่หายนะครับทีนี้เรามาพิจารณาดูว่าเวลาเราปฏิบัติแล้วเราปวดขาเนี่ยพอเราขยับแล้วมันหายเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่โรคจากกรรมนะเพราะฉะนั้นในเมื่อมันไม่ใช่โรคจากกรรมก็ไม่ต้องไปคิดถึงแมงมุมครับ The last question. The last 4 years, I very diligent to practice 3 times a day, in the morning, in the afternoon, and before bed. Always have pity, happiness a lot. But now, I cannot feel like that. It feel no happiness, no suffering, no dukkha. What happened with me like that? Okay. Sometimes, if you relax too much, it can happen like that. So another one is that long time no improvement. For example, if you have to eat, you may like chicken, right? If you have to eat chicken every day, you're gonna feel happy. Similarly, if you experience the same things very long time, no more happiness, more equanimity toward it. So, even those who see the nimitta, if they cannot improve very long time seeing the nimitta, they will get bored. This is very common. So that means you have to check your quality of concentration. So sometimes, although you don't feel happiness, your quality will become stronger. For example, you may see the light. The light become brighter. Then concentration become deeper. When we have this kind of experiences, we can say it's okay, although you don't feel happiness. Right? ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับผู้ปฏิบัติท่านหนึ่งในปฏิบัติการปฏิบัติปีที่แล้วก็เตือนได้ถึง3 ครั้งต่อวันแล้วเกิดปีติแต่ว่าในปีนี้ท่านก็กล่าวว่าไม่มีความสุขไม่มีปีติหรือความสุขอย่างมากขนลุกขนพองแบบนั้นอีกนะควรจะทำอย่างไรนะครับคำตอบก็คือว่าผู้ปฏิบัติเนี่ยอาจจะมีอินทรีย์หรือความพยายามที่ไม่สมดุลเช่นผ่อนคลายมากเกินไปพยายามน้อยลงอะไรเป็นต้นนะครับก็ต้องไปปรับอินทรีย์นะท่านเปรียบเหมือนกับคนที่ชอบไก่แล้วก็กินไก่ทุกวันเนี่ยพอกินไปสักพักหนึ่งก็อาจจะความสุขจากการกินนั้นก็จะลดลงได้ทีนี้สำหรับผู้ที่ไม่พัฒนาเนี่ยไม่มีการพัฒนาเช่นว่าปฏิบัติไปแล้วไม่มีความสุขเลยไม่มีแสงอะไรเกิดขึ้นอะไรเลยเนี่ยก็จะต้องไปตรวจสอบคุณภาพซึ่งก็ต้องไปตรวจสอบว่ามีปัจจัยอะไรที่เป็นเครื่องส่งเสริมสมาธินะในคัมภีร์นะครับแล้วก็ไปปรับตามนั้นนะครับ Okay, now. Okay, finish, right? Then, any program? Just leave? Yeah, just Okay. okay. Please pay respect to Sayadaw นิมนต์คณะสงฆ์กราบก่อนนะคะ